Siawenu. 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 Fa kabɔ tawe su Voilà. Eh yo ke goli mi sa kan so to no siawenu. Papa. Eh eni bi aso jo fe kenyo. Benita. Voilà. Benita. Nya e ma rendez-vous à Massi le 28 décembre. 28. Guéo chantier. Guéo chantier le 28 décembre. Afo wuni wa bo ko sule. Ba vle on le concert d'un pas Guéo chantier là. Amo fité. Quoi c'est que 16 heures monsieur atarabo. Ay fité le occasion guardier. Et bon ayo ye, yo ngwa mobi. Voilà. On a encore dedans et t'es Pas de problème.